2, 2, 1. Is that us or what? 1, 2. 1, 2. Me and I want YouTube. 1, 2, 2, 1, 1.
rhangfa. Dwi'n cyfadda, sa'n neb ar ôl, mewn lle sy'n mor unig. Falch pan dwi'n tion gora, sio mi wrth weld y bore. Gweld y lyniau yn chwarae dan y sef, ysgrifennu yn wynt y geia. Helo, siamai. Gael sylwch chi sgwylwch yn dda. Noswaith dda, gyfeillion, croeso i'r tramshed. Reit, gweld cyn i ni ddechrau heno, mae angen i ni fynd trwy cwbl o bethau gyda chi. Lleoliadau yr allanfeydd dan, felly os fyddwch chi'n clywed larwm heno, mae'n allanfa dan bob ochr i'r llwyfan, so allwch chi'n neud eich ffordd a'r man cwrdd yw o dan y bont y rheilffordd wrth ymyl y tramshed. Mae yna wasanaeth cyfieithu ar y pryd ar gael heno, felly os ydych chi'n dymuno cael clust ffonau, gallwch chi fynd at Osian sydd draw fyna. If you require our translating service this evening, please make your way to Osian in the corner. There we are, he's waving his hand. There we are, dyna ni, felly dyn ni'n barod i ddechrau. Felly allai ofyn i chi gyd os gwylwch yn dda os allwch chi i sefyll ar eich trad. Diolch yn fawr. Croeso cynnes i ddegfed Cynulliad Blynyddol y Coleg Cymraeg Cenedlaethol o'r Tramshed yng Nghaerdydd. Mae'r coleg wedi rhoi awdurdod i'r cadeirydd, Dr Anrhydedd, i dderbyn fel cymrodyr Anrhydedd o'r coleg unigolion sydd wedi gwneud cyfraniad nodedig i addysg cyfrwng Cymraeg, ac i gydnabod myfyrwyr ac eraill sydd wedi sicrhau doethuriaethau dan nawdd y coleg. Wel, anw gyfeillion, pleser eich croesawu chi i Gynulliad Blynyddol y Coleg. A fel y dwedodd Dylan, dyn ni yma wedi 4 blynedd o aros am y cynulliad penodol yma yng Nghaerdydd. Braf iawn cael dod at ein gilydd unwaith eto. A ninnau bellach fel Coleg Cymraeg wedi cael y cyfle llynedd i gynnal blwyddyn i ddathlu rhai o uchafbwyntiau'r daith hyd yma, y deng llwyddiant, ond hefyd i edrych ymlaen i'r dyfodol. A mae'n bleser gen i gychwyn i alw ac i groesawu cadeirydd bwrdd cyfarwyddwyr y coleg, Dr Anrhydedd, i anerch y cynulliad. Aled.
Diolch yn fawr iawn, Iwan. Diolch yn fawr am y croeso cynnes oedd wrthoch chi hefyd. A pa mor braf yw i bod ni'n gallu cwrdd wyneb yn wyneb ar ôl y blynyddoedd diwetha o wneud cymaint trwy sgrin Zoom neu Teams. A mae'n bleser mawr i fi fod yma yn fy nghynulliad blynyddol cyntaf fel cadeirydd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A braint o'r mwyaf oedd ymgymryd ar rôl yma, a dwi wir wedi mwynhau y chwech mis cyntaf dwi wedi cael yn y swydd. Dwi wedi cael cyfle i gwrdd a chlywed gan staff y coleg sy'n gweithio ar draws y meysydd addysg uwch, addysg bellach, prentisiaethau a hyfforddi athrawon, ac wrth y rheini sy'n ei cefnogi. A dwi wedi fy mhlesio yn fawr iawn gan ymroddiad ac uchelges y tîm o dan arweiniad cadarn y prif weithredwr a'r uwch reolwyr. A hoffwn ni ddiolch yn fawr iawn i bawb am y croeso dwi wedi derbyn fel cadeirydd, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at barhau gydweithio gyda chi. Mae wedi llwyddo i gael yr addysg yn ein prifysgolion trwy gefnogi myfyrwyr a staff yn sylweddol. Mae miloedd o fyfyrwyr wedi ac yn parhau i elwa o'r ddarpariaeth mae'r coleg wedi dyblygu llaw yn llaw gyda'r prifysgolion. A mae staff y prifysgolion hefyd wedi bod yn gwbl allweddol. A mae'r ffaith bod dros 600 o ddarlithwyr bellach yn aelod o'r cynllun darlithwyr cysylltiol yn destun balchder o'r mwyaf. Ond mae heno yn gyfle i ni ddiolch a talu teyrnged i rai'r unigolion hynny sydd wedi bod yn allweddol i ddatblygiad y Gymraeg yn y maes ôl-orfodol. A dwi'n golygu ôl-orfodol am reswm, achos wrth gwrs mae gan y coleg gyfrifoldebau sylweddol a phwysig yn y maes addysg bellach a phrentisiaethau erbyn hyn. Ges i gyfle yn ddiweddar i ymweld â Coleg y Cymoedd yn ei campws yn Ystrad Mynach, a braf iawn o gweld brwdfrydedd pennaeth y coleg John Morgan, rheolwr y Gymraeg, y swyddog cangen a'r llys gynhadon i dyfu presenoldeb ar ddarpariaeth Gymraeg a dwyieithog ar draws y coleg addysg bellach. A byddai'n ddigon teg dweud bod cryn dipyn o waith i'w gyflawni yn y sector, ond dwi'n falch hefyd i ddweud bod yr egni a'r brwdfrydedd o fewn y coleg ac o fewn y colegau o bywelai yn mynd i arwain at newid arwyddocaol dros y blynyddoedd nesaf. A mae ymrwymiad Llywodraeth Cymru, ymrwymiad y gweinidog, a'r ymddiriediaeth, y gefnogaeth a'r sicrwydd ariannol sydd gan y coleg ar hyn o bryd yn sicr i'w croesawu'n fawr iawn. Mae nifer o ddatblygiadau polisi hynod o bwysig yn digwydd ar hyn o bryd, o sefydlu'r Comisiwn Addysg Trydyddol ac ymchwil newydd i'r papur gwyn bydd yn cael ei gyhoeddi yn y dyddiau nesaf ynglŷn â addysg Gymraeg. A mae'n falch da fi ddweud bod y coleg wedi chwarae rhan allweddol yn y trafodaethau hyn. Ac yn wir, mae'r coleg bydd y corff fydd yn cael ei ddynodi yn benodol gan weinidogion i gynghori'r Comisiwn newydd am ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg a dwyieithog. Eto, arwydd clir o'r ymddiriediaeth sydd gan y Llywodraeth hwn yn y coleg ar gwaith y gyflawnir. A cyn i mi gloi, gyda ni yma heno yn ardal Grindstown o'n prifddinas, dwi yn gymryd y cyfle i ddymuno Ramadan hapus i bawb sy'n nodi a dathlu'r hwyl. Bydd nifer o'n cyfeillion yn y prifysgolion a'r colegau addysg bellach yn dathlu dros yr wythnosau nesaf, felly dymunwn gyfnod heddychlon a hapus i chi gyd.
Ac un agwedd o waith y coleg, dwi'n falch iawn o weld yn cael ei gymryd o ddifri yw'r agenda amrywiaeth, cydryddoldeb a gwrthhiliaeth. Mae tipyn o ffordd gyda ni fynd i sicrhau bod addysg ôl-orfodol Gymraeg a dwyieithog yn fwy agored ac yn hygyrch i bawb o bob cefndir. Ond mae'n falch gen i ddweud bod strategaeth a chynllun gweithredu mewn lle gan y coleg a bod yna nifer o ddatblygiadau cyffroes iawn wedi ac yn parhau i ddigwydd yn symud ni mlaen yn y cyfeiriad cywir. Ac wrth orffen, hoffwn ni ddymuno noson hwyliog, llawn mwynhad i chi gyd, a mi edrychai mlaen at gael sgyrsiau difyr gyda nifer ohonoch chi dros ddiod falle nes mlaen. Diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr iawn, Aled, a diolch am y cyfle i gydweithio dros y misio diwetha. Dwi'n hyderu y bydd hynny'n parhau wrth i ni symud ymlaen. Wrth i ni ddod at ein gilydd yma heno, mae yna un bwlch amlwg yn ein rhengoedd ni yng nghymuned y coleg, sef yn diweddar gadeirydd Gareth Pierce, a fi farw mor ddisymwth ar y 3 Orffennaf 2021 tra yn mynydda yn Sir Feirionnydd. Os can i'w taw chi funud neu ddau i fi sôn am Gareth ac am ei gyfraniad i'r coleg. Cyfraniad sydd yn parhau ac y fydd yn parhau i gael ei gofio am gyfnod hir, dwi'n siŵr. Drydiau cyn ei farwolaeth oedd Gareth wedi cadeirio cyfarfod o'r bwrdd cyfarwyddwyr. A Gareth yn mynd wedyn yn syth ar ôl y cyfarfod wedi cyfarfod gyda'r gweinidog addysg y Gymraeg Jeremy Miles, oedd newydd i benodi bryd hynny, i drafod blaenoriaethau'r coleg ar gyfer tymor y 6ed Senedd. Hyd yn oed nawr, bron 2 flynedd yn ddiweddarach, mae'n anodd credu i'r ffarwelion ethon i'r prynawn hwnnw fod mor derfynol. Fe dreuliodd Gareth oes yn gwasanaethu mewn ystod y swyddi cyfrifol, fel athro, gweinyddwr a rheolwr, a phenllanwr yrfa honno oedd ei benodi'n brifeithredwr Cybac yn 2004. Mae'n braf gallu nodi bod Cybac mewn cydweithrediad gyda'r coleg wedi sefydlu ysgoloriaethau mewn mathemateg cof am Gareth sydd wedi cael ei dyfarnu am y tro cyntaf eleni. Des i nabod Gareth am y tro cyntaf ar ddiwedd y 90au pan ymunodd â staff Coleg y Drindod Caerfyrddin fel yr oedd ar y pryd, fel cyfarwyddwr cyllid ac adnoddau. A pan sefydlwyd y Coleg Cenedlaethol yn 2011, oedd penediad Gareth i'r bwrdd yn un oedd yn un i croesawu'n fawr fel swyddogion. Ac iddo gamu lawr o'r bwrdd am gyfnod oherwydd galwadau swydd ddeunyddiol, fe barhaodd Gareth yn aelod o Bwyllgor Archwilio a Risg y Coleg am 10 gan ddarparu arbenigedd y meysydd cynllunio ariannol, asesu risg a buddsoddiadau. Fe ddychwelodd Gareth i fwrdd y coleg yn 2018 ac yn dilyn ymddeoliad Hayden fel cadeirydd yn 2020 fe penodwyd i gadeirio'r bwrdd. A fe'r profiad o weithio gyda Gareth dros y 19 mis hwnnw 2020 a 2021, y cyfnod clo, mae rhai fi ddweud yn un o brofiadau mwyaf gwerthfawr fy ngyrfa broffesiynol a dwi'n siŵr bod aelodau'r bwrdd yn rhannu y farn honno. Mi oeddwn ni'n cyfarfod yn yr awyr agored pan oedd yr amgylchiadau neu'r rheolau yn caniatáu, a Gareth bob amser am ddeall pob agwedd ar waith y coleg sydd yn bur eang erbyn hyn yn dilyn ymestyn yn cyfrifoldebau i feysydd addysg bellach a phrentisiaethau. Prawf o'r brwdfrydedd hwnnw oedd i Gareth ychydig ddyddiau cyn ei farwolaeth gyfrannu at gynhadledd ymchwil y coleg, a'i ddiddordeb yn yr ystod sylweddol o bapurau a gyflwynwyd yn dystiolaeth o ehangder i wybodaeth a'i awydd bob amser i ddysgu mwy. Oedd ei gyfraniadau at drafodaethau a chyfarfodydd bob amser yn fforensig ac eto wedi ei seilio ar ganfod ffordd ymlaen a gweithredu pwrpasol. O edrych yn ôl yn ystod misoedd ola Gareth fel cadeirydd, gosodwyd y seiliau ar gyfer ail ddegawd y coleg.
gan gynnwys adolygu'r cynlluniau addysg uwch, cefnogi agenda Cymraeg 2050, ategu ymrwymiad o'r newydd y coleg yng maes amrywiaeth, cydraddoldeb a gwrthiliaeth fel y soniodd Aled yn awr, ond yn bennaf oll sicrhau cyllideb i weithredu'n llawn cynlluniau'r coleg ar gyfer y meysydd addysg bellach a phrentisiaethau, meysydd yr oedd Gareth yn ei ystyried mor allweddol i ddyfodol addysg a hyfforddiant yng Nghymru. Fedrodd y sioc gychwynnol o glywed y newyddion y prynhawn hwnnw yn siom arhosol bod ni'n parhau ar gwaith heb ei gyfraniad a'i gefnogaeth, a heb y parch eang tuag ato oedd yn agor drysau a hwyluso datrysiadau. Ond ein braint ni fel coleg nawr yw sefydlu gwobr y maes prentisiaethau oedd mor bwysig iddo fel y dwedes i cof am Gareth, ac fe ddyfernir y wobr honno am y tro cyntaf nes ymlaen eleni. A diolch i Lunwen a'r teulu am ei cefnogaeth i'r fenter hon, mae'r golled iddyn nhw wrth gwrs gymaint yn fwy. Felly diolch am y cyfle i gydweithio â Gareth, am ei gefnogaeth a'i gyngor, ac yn bennaf oll am y fraint i gael ei adnabod. Gai nawr alw ar Dr Dylan Phillips i gyflwyno rhan nesaf y cynulliad. Dylan. Felly ymlaen yn ni a ddathlu llwyddiant myfyrwyr sydd wedi cyflawni doethuriaeth da nawdd y Coleg Cymraeg a chyflwyno tystysgrifau iddyn nhw. Mae cynllun ysgoloriaethau ymchwil y coleg wedi cefnogi dros 150 o fyfyrwyr doethurol erbyn hyn. Hwn yw un o gynlluniau mwy o llwyddiannus y coleg, ac rydyn ni'n hynod y falch bod nifer o'n doethorion diweddara yn gallu ymuno gyda ni yma heno. Gai alw arnyn nhw i ddod lan i'r llwyfan yn ei tro, i dderbyn tystysgrif oddi wrth y coleg a'n llongorchiadau ni wrth i ni gydnabod i llwyddiant. Dr Honwen Lewis, Therapi Iaith y Lleferydd, Prifysgol Metropolitan Caerdydd. Dr Lana Evans, Gwyddorau Chwaraeon, Prifysgol Metropolitan Caerdydd. Dr Eirin Cynradog, Cymraeg, Prifysgol Abertawe. Dr Gareth Bonello, Cerddoriaeth, Prifysgol De Cymru. Dr Megan Haf-Jones, Cymraeg, Prifysgol Caerdydd. Dr Becca Evans, Gwyddorau Amgylcheddol, Prifysgol Aberystwyth. Dr Wyn Mason, Cymraeg, Prifysgol Abertawe. A Dr Hywel Turner Evans, Ffiseg, Prifysgol Abertawe.
Byddwch chi'n gweld yn yr rhaglen bod yna 3 arall i fod wedi ymuno gyda ni heno, sef Dr Garmon Iago, athroniaeth Prifysgol Caerdydd, Dr Rhianwen Daniel, athroniaeth Prifysgol Caerdydd, a Dr Llyr Dafydd Humphreys, ffiseg Prifysgol Aberystwyth. Yn anffodus, dyw'r na'r llall wedi gallu ymuno gyda ni heno o gynlyniad i amgylchiadau annisgwyl, ond llongyfarchiadau iddyn nhw a phawb arall sydd wedi gallu dod yma heno a dymuniadau gorau i chi yn eich gyrfaoedd. Felly, rhowch cymeradwyaeth iddyn nhw. Nesaf hoffwn wahodd Dr Honwen Lewis yn ôl i'r llwyfan i rannu profiadau gyda ni o gyflawni dwyieithog a nawdd y coleg. Ar hyn mae wedi cyflawni ers hynny yn ei swydd fel dylithydd cysylltiol y Coleg Cymraeg yn Prifysgol Metropolitan Caerdydd fel dylithydd mewn therapi iaith a lleferydd. Rhonwen. Diolch yn fawr, Dylan. Helo. Felly, penderfynais astudio i fod yn therapydd iaith a lleferydd ar ôl gweld y gwahaniaeth oedd y rôl yn gwneud i fywydau unigolion oedd efo anawstera iaith, lleferydd a chyfathrebu. Ar ôl i mi gymhwyso, dychwelais i ardal llefgefais fy magu, Bro Ffestiniog, i ddechrau fy ngyrfa yn gweithio i'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Roeddwn i wrth fy modd yn gweithio gyda plant o bob oed oedd yn cael ein anodd i gyfleu neu deall negeseuon cyfathrebu, ac yn cefnogi rhieni, athrawon a chymorthyddion dosbarth. Ond i ddechrau, teimlais ychydig yn ddihyder wrth weithio yn y Gymraeg, gan nad oeddwn ni wedi astudio trwy gyfrwng o Gymraeg yn ystod fy ngradd, a nad oeddwn ni erioed wedi cael y cyfle i ddatblygu fy ngallu i drin a thrafod materion clinigol yn y Gymraeg. Roedd angen i mi drosi'r hyn yr oeddwn ni yn ei wybod am y Saesneg, a'r dulliau a thechnegau yr oeddwn wedi dysgu, ymarfer a derbyn adborth arnynt yn y Saesneg i'r Gymraeg. Yn ystod fy ngradd ac wrth i mi ddatblygu fel therapydd wedi cymhwyso, gwelais pa mor fregus yw'r broses o ddatblygu sgiliau lleferydd, iaith a chyfathrebu effeithiol. A gwelais hefyd y rôl holl bwysig oedd therapyddion iaith a lleferydd yn gwneud wrth asesu a rhoi therapi i rhai sy'n cael ein anodd i, enghraifft, dilyn cyfarwyddiadau yn y dosbarth, cymryd rhan mewn sgwrs, neu ddod o hyd i air wrth iddynt geisio rhannu ei newyddion yn ystod amser cylch. Wrth weithio gyda phlant a theuluoedd, ysgolion ac mewn cymunedau ble roedd defnydd dyddiol o'r Gymraeg yn rhan anatod o fyw, gwelais pa mor bwysig oedd hi fod y rôl yn cael ei wneud gan rhywun oedd yn siarad Cymraeg. Mwyn penderfynu os oes angen mewnbwn therapi iaith a lleferydd ar blentyn, mae angen i ni asesu ac arsylwi ei sgiliau iaith a lleferydd. Heb allu darparu asesiad a dehongli'r data yn y Gymraeg, dydy o ddim yn bosib gwybod os yw'r plant yma angen ein help. Ac heb fewnbwn therapi iaith a lleferydd effeithiol ac amserol, mae yna effeithiau pellgyrhaeddol o ran addysg, rhagolygon galwedigaethol ac yn fwyaf pwysig lles ac iechyd meddwl. Roeddwn yn ymwybodol am y prinder data a thystiolaeth oedd yn bodoli am gaffiliad iaith a lleferydd yn y Gymraeg. Wedyn, daeth cyfle i mi astudio doethuriaeth dan nawdd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol a chario allan prosiect ymchwil mwyn gwella ein dealltwriaeth o ddatblygiad lleferydd mewn plant dwyieithog Cymraeg Saesneg. Wrth weithio llawn amser ar y PhD, rhoddais gymorth bugeiliol ac addysgol i'r myfyrwyr oedd yn siarad Cymraeg ar y cwrs ac roeddwn yn rhedeg clinig plant yn y brifysgol hefyd. Felly, dechreuodd y myfyrwyr hynny brofiadu yr hyn nad oeddwn ni wedi cael, sef y cyfle i astudio i fod yn therapydd iaith a lleferydd yn ddwyieithog. Gyda'r ffocws ar gyfathrebu a sicrhau gofal iechyd effeithlon a chyfiawn i bob plentyn ac oedolyn yng Nghymru, roedd hi'n hawdd gweld bod angen meithrin darpariaeth cyfrwng Cymraeg ar y cwrs.
mwyn sicrhau bod y graddedigion yn cymhwyso gyda'r wybodaeth a'r sgiliau sydd ei angen mwyn cynnig y gwasanaeth o'r ansawdd gorau yn y Gymraeg, a bod y gwasanaeth hwn yn gynaliadwy. Roedd dipyn o sôn ar y pryd hynny ac yn dal i fod i ddeud y gwir bod pobl dros Gymru ddim yn cael mynediad i fewnbwn therapi iaith a lleferydd yn y Gymraeg. Y gobaith oedd drwy ddatblygu cwrs dwyieithog a rhoi sylw penodol i'r materion oedd yn berthnasol i'r Gymraeg, byddai mwy o raddedigion yn hapus i ddefnyddio eu sgiliau Cymraeg yn y gweithle ac y byddai modd denu mwy o siaradwyr Cymraeg i hyfforddi ac wedyn ymuno efo'r proffesiwn ar ddiwedd y cwrs. Ar ôl 4 mlynedd o weithio ar y doethuriaeth, cefais rôl fel darlithydd ac erbyn hyn rydw i'n uwch ddarlithydd o fewn yr adran. Dros y 10 mlynedd dwytha gyda chefnogaeth y Coleg Cymraeg, mae'r ddarpariaeth wedi tyfu o fod yn weithdai a thiwtorialau achlysurol i fod yn 40 credit y flwyddyn, sef treian y cwrs. Erbyn hyn, mae 2 o ddarlithwyr llawn amser yn addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg ac ar hyn o bryd mae 17% o fyfyrwyr yn astudio 40 credit neu fwy dros y 3 blynedd. Roedd llynedd yn uchafbwynt o ran recriwtio, gyda 10 yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn y flwyddyn gyntaf, gyda'r garfan gyfan yn 39 o fyfyrwyr. Y peth arall sydd wedi bod yn newid pwysig, ydy bod pwysigrwydd y Gymraeg yn cael ei gydnabod o fewn llwybrau gofal a pholisiau cenedlaethol. Ers cwblhau'r PhD, rydw i wedi bod yn gweithio ar brosiectau sydd wedi cael eu comisiynu gan Lywodraeth Cymru. Roeddwn i'n rhan o'r tîm a wnaeth adolygiad o'r adnoddau sydd ar gael i sgrinio anghenion lleferydd iaith a chyfathrebu mewn plant o ddim i 5 oed. Dargan fu nad oes offeryn sgrinio sy'n addas ar gyfer diwallu anghenion plant Cymru, ac o ganlyniad i argymhellion yr adolygiad. Cyhoeddwyd Llywodraeth Cymru bod 1.5 miliwn yn mynd i gael ei neilltuo i ddatblygu offeryn pwrpasol a fyddai'n darparu dull dwyieithog yn seiliedig ar dystiolaeth o adnabod anghenion lleferydd iaith a chyfathrebu mewn plant o dan 5 oed. Dwi'n hapus iawn i ddweud mod i yn mynd i fod yn rhan o'r tîm sy'n datblygu'r offeryn hwn a bydd yn rhan o'r broses sy'n sicrhau bod y plant sydd efo anawstera lleferydd iaith a chyfathrebu yn cael eu hadnabod ac yn derbyn y gefnogaeth y maen nhw ei angen. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr, Rhonwen, am rannu dy stori gyda ni. A hoffwn i longyfarch, Rhonwen, a phob un ohonoch chi sy'n derbyn eich tystysgrifau yma heddi. Mae'r cynllun ysgoloriaethau ymchwil wedi bod yn un o gongolfeini gwaith y Coleg Cymraeg ar hyd y blynyddoedd. Mae bellach yn gweithredu ers 19 mlynedd o dan nawdd y coleg ar ganolfan addysg uwch cyn hynny. A mae bron i 200 o fyfyrwyr bellach wedi derbyn ysgoloriaethau mewn ystod eang iawn o feisydd. Felly mae hwn yn gynllun allweddol a dyn ni'n hyderu y bydd e'n parhau am gyfnod maith eto. A mae'n braf iawn gallu nodi bod un o benseiri'r cynllun hwnnw, os nad pensair y cynllun, yr athro Ioan Williams, yma gyda ni heno. Ioan oedd un o'r ymgyrchwyr dygyn ar ddiwedd y ganrif ddiwethaf, mae'n rhaid i ddweud erbyn hyn, i geisio sicrhau bod y math yma o gynlluniau yn cael eu cyflwyno i wneud addysg cyfrwng Gymraeg yn ein prifysgolion yn hyfyw ac yn gynaladwy. Ac mae'r gwaith yna yn nawr bellach yn talu ar ei ganfed. Diolch yn fawr, Ioan, a diolch i ti hefyd. Ti newydd ddiweddar cwblhau cyfnod fel aelod o fwrdd golygyddol Gwerddon, un arall o'r cynlluniau allweddol mae'r coleg wedi bod yn ymwneud ag a chynllun y gwnaeth Ioan arwain i sefydlu
flynyddoedd yn ôl bellach, ond sydd wedi bod yn allweddol i sicrhau bod ymchwil cyfrwng Cymraeg yn cael llwyfan cyhoeddus ac eang. Diolch yn fawr iawn, Ioan. Wel, mae'n bleser gen i nawr, ac wrth edrych yn ôl, dyn ni hefyd yn edrych ymlaen, ac wrth gwrs dyfodol addysg cyfrwng Cymraeg yw ein hysgolion. Ac fe fydd y papur gwyn fydd yn cael ei gyhoeddi'r wythnos nesaf, mae'n debyg. Bydd y papur gwyn yn rhannu rhywfaint o weledigaeth Llywodraeth Cymru ar gyfer dyfodol addysg Gymraeg ac yn esgor ar drafodaeth, mae'n siŵr. Ond mae'n bleser gen i nawr alw ar ddisgyblion o ysgol Hamadreiad i gyflwyno ambell i gân i ni. Rhowch groeso mawr iawn iddyn nhw, gyfeillion.
Wel, diolch yn fawr iawn. Beth fwy allwn ni ddweud? Ardderchog yn wir. Diolch yn fawr iawn. Blwyddyn 3, 4, 5 a 6 Ysgol Anrhydedd, a diolch hefyd i'r athrawon Alun Williams a Becky Firi Roberts am baratoi'r perfformiad arbennig yna i ni. Wel, fe ddawn yn nawr at urddo'r cymrodyr Anrhydedd. Felly, yn gyntaf, fe fydd Dr Dylan Foster Evans yn cyflwyno'r athro Sioned Davies. Yna, Mary Hughes, aelod o fwrdd cyfarwyddwyr y coleg yn cyflwyno Delyth Murphy, ac yna fe fydd Llynos Roberts, is-gadeirydd y bwrdd cyfarwyddwyr, yn cyflwyno y Dr Hayden Edwards. Felly, Dylan. Wel, noswaith dda bawb, ac mae'n yn fraint ac yn anrhydedd yn wir ystyr y geiriau hynny i gael cyflwyno yr athro Sioned Davies i gael ei hirddo yn Gymrawd Anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae llawer iawn i ddweud am yr athro Sioned Davies. I fi'n o'r pethau hynny, y mae hi ei hun yn falch iawn ohono, sef mae un o lodesu Sir Drefaldwyn yw Sioned. Fe magwyd yn Sir Drefaldwyn a derbyn ei haddysg yn y Trallwng, neu y Trallwm, fel y dwedwn ni bobl y canolbarth. Roedd yr aelwyd dan ofal i rhieni Elwyn a Nest yn un lle rhoddid bri mawr ar adrodd straeon. A maes o law bydda'r chwedleia yna yn dod yn rhan ffurfiannol o yrfa academaidd Sioned. Graddiodd yn y Gymraeg yn y dosbarth cyntaf o Goleg Prifysgol Cymru Caerdydd, cyn symud i Goleg Linacre yn Rhydychen a chwblhau di-ffil ar y chwedlau canoloesol dan gyfarwyddyd yr athro Idris Foster ac yna'r athro D. Ellis Evans. Dychwelodd i'r Adran Gymraeg yng Nghaerdydd fel darlithydd yn 1979 a chymerodd yr Owenau fel pennaeth yn 1997. Blwyddyn yn ddiweddarach fe wnaed y penodiad hwnnw'n barhaol, a Sioned felly oedd y pennaeth adran benywaidd cyntaf a'r athro benywaidd cyntaf yn maes y Gymraeg. A dyna chi gamp hanesyddol. Ei harbenigedd pennaf yw'r chwedlau canoloesol, ac yn 1996 cyhoeddodd y gyfrol Crefft y Cyfarwydd, astudiaeth arloesol o grefft a thechnegau narratif y storiwr canoloesol, ac oedd y lanwad y grefft honno ar chwedlau'r Mabinogion, un o'r tresorau pennaf sydd gennym ni yn yr iaith Gymraeg. Ac fe datblygodd y Sioned y thema hon mewn sawl astudiaeth arall. A perfformiadwyedd y chwedlau, dyna air sydd yn gwrthweud ei hun bron, perfformiadwyedd y chwedlau, oedd sail i chyfieithiad o'r Mabinogion ar gyfer cyfres Oxford World's Classics. Cafodd y cyfieithiadau cyffroes hyn dderbyniad gwresog, a da dwedodd Gwyneth Lewis amdanynt. Sioned Davies's arrangement of the tales shows what happens when an oral tradition begins to be committed to the page. Bu Sioned hefyd yn arloesol yn ei dysgu, gan ddatblygu modiwlau gwreiddiol megis y ferch yn yr oesoedd canol, a roedd ei bersbectif newydd ar lenyddiaeth ganoloesol, gan roi llais o'r newydd i gymeriadau ac awduron benywaidd. Ac hwn yn iawn i'r myfyrwyr fod wrth i boddau yng nghwmni Sioned yn chwalu'r hen batriarchaeth ganoloesol a eithau heb ei herio gyhyd. A byddai'r myfyrwyr hefyd yn elwa ar frwdfrydedd heintydd Sioned mewn ffyrdd eraill. Roedd ag y mae bob amser yn fwy na pharod i chwerthin ar ei phen ei hun, megis pan gymerodd ran mewn perfformiad o'r Anterliwt y Gŵr Cadarn, y mynwent Eglwys Teilo yn ymgieddfa Werin Saint Fagan. Ymgymerodd ar ôl y glebren, meddyliwch, y glebren, a gwneud hynny ac arddeliad gan ymroi'n llwyr ar y llwyfan ac yn hefyd fachu ar y cyfle i sicrhau bod y cast y cynhyrchwyr ar gynulleidfa oll yn ymwybodol o natur sylfaenol wrth ffeministaeth y testun hwnnw. Bu galw am egni a deallusrwydd Sioned mewn sawl maes a bu'n hael iawn wrth i rhannu. Ac fe nodaf yma un enghraifft yn unig, ond un bwysig iawn, sef ei chaderyddiaeth o'r grŵp a luniodd ar gais Llywodraeth Cymru yr adroddiad Un Iaith i Bawb
adolygiad o Gymraeg ail iaith yng nghyfnodau allweddol 3 a 4 yn 2014. Rwan cwbl nodweddiadol o'i ffendantrwydd a'i hymrwymiad wrth gael y maen i'r wal yw'r paragraff agoriadol a luniodd Sioned ar gyfer yr adroddiad pwysig hwnnw. A dyma'i geiriau. Ni allir gwadu bod yn unfed awr ar 10 ar Gymraeg fel ail iaith, bod nifer o athrawon gwych yn gweithio yn y maes, ac bod gennym enghreifftiau unigol o addysgu ardderchog. Mae'r safon yn gyffredinol wedi gostwng yn flynyddol yn ôl adroddiadau estyn. Os ydym o ddifri ynglyn â datblygu siaradwyr Cymraeg a gweld yr iaith yn ffynnu, rhaid newid cyfeiriad, a hynny fel mater o frys cyn i bod yn rhy hwyr. A da gweld bellach fod yr argymellion hyn yn dechrau dwy'n ffrwyth. Ar lefel bersonol, rwyf innau wedi elwa ar gefnogaeth cyfeillgarwch a charedigrwydd Sioned ar fwy o achlysurion ag y gallaf ei nodi, ac hwn y gall sawl un arall yn fyfyrwyr ac yn gyd academyddion ddweud yr un peth. Mae chyfraniad i addysgu ag ysgolheictod y Gymraeg yn bellgyrhaeddol, ac mae'n gwbl briodol i bod ni yn dathlu hyn heno yma yng Nghaerdydd. Anrhydeddus Gadeirydd, a mae'n fraint i mi gyflwyno yr athro Sioned Davies i'w derbyn yn Gymrawd Anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Wel, Sioned Davies. Nes i ddim sôn am Llanbrynmair gyda'n llaw, sef y lle fwyaf allweddol yn ei bywyd i'n mater arall yna. O'n i'n gyd-fyfyrwyr yn yr un dosbarth. Sioned, trwy awdurdod y coleg a ymddiriedwyd i mi, derbyniaf di yn Gymrawd Anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Llongyfarchiadau mawr. Wel, ga i ddiolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am yr anrhydedd bersonol, ond heb gefnogaeth teulu a ffrindiau, mi fydde hi wedi bod yn anodd iawn cyflawni unrhyw beth. Ac mae hynny'n arbennig o wir yn achos staff Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Caerdydd, dros yr holl flynyddoedd. Yr athro Glyn Jones, Dr Morfydd Owen, yr athro David Johnston, yr athro Wyn James, ac yn fwy diweddar wrth gwrs, Dylan Foster Evans, Siwan Rosser, Dermot McGilchrist, Angharad Lowry, does dim modd enwi pawb. Fi sy'n gweithio yn y Brifysgol am 20 mlynedd. Yn ystod y cyfnod hwnnw, mi weles i newidiadau aruthrol o dan 5 is-ganghellor gwahanol, pob un gyda'i syniadau a'i gynlluniau. Cawsom gefnogaeth i ddatblygu pob math o ddarpariaeth yn Ysgol y Gymraeg ac i symud i gyfeiriadau newydd. Ond y newid mwyaf a welais dros y blynyddoedd, mae'n siŵr, oedd yn newid o safbwynt y gyrfaoedd a ddewiswyd gan ein graddedigion. Yn ôl yn yr 80au a'r 90au, mynd i ddysgu oedd y norm. Ond dros y degawdau, gyda newidiadau yn hirwedd diwylliannol a gwleidyddol Cymru, denwyd mwy a mwy i fyd y cyfryngau, i'r byd gwleidyddol ac i fyd cyfieithu. Mae'r maesu sydd ar agor bellach i'r raddedigion y Gymraeg yn eang a gwych o beth yw hynny. Ond un sgil effaith i hyn, hyd y gwelaf, yw'r crybachu yn y niferoedd sydd am fynd i ddysgu, yn arbennig felly yn y sector uwchradd cyfrwng Cymraeg. Ac nid yn unig y maes y Gymraeg y mae'r crybachu, ond ym mhob pwnc. Mae'r Coleg Cymraeg wedi gwneud gwaith aruthrol yn ceisio denu myfyrwyr i'r sector addysg cyfrwng Cymraeg, drwy gynnig enghraifft ysgoloriaethau hael, ond mae angen gwneud llawer iawn mwy, nid yn unig i recriwtio, ond hefyd i gadw athrawon. Bron yn ddyddiol bellach, dwi'n clywed am athrawon sydd yn rhoi'r gorau i'w swyddi a neb ar gael i gymryd eu lle.
Does dim dwywaith nad oes heriau enfawr ym myd addysg y dyddiau hyn, heriau sydd wedi gweithygu yn sgil Covid. Ond os na allwn ddenu myfyrwyr i ddilyn gyrfa myd addysg, yna mae hi ar ben o safbwynt cyrraedd 1 miliwn o siaradwyr, ac yn bwysicach fyth rydym yn amddifadu ein pobl ifanc o un o'r hawliau sylfaenol sydd ganddynt, sef yr hawl i ddysgu'r iaith a derbyn ei haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Ofer yn wir ydy agor rhagor o ysgolion cyfrwng Cymraeg, os nad yw'r gweithlu yno i'w staffio. Heno rwy'n gosod her yn garedig iawn i'r coleg ac i bawb arall sydd yma, a gofyn a ellid gwneud mwy eto i ddylanwadu ar yr rhai sydd mewn grym mwyn sicrhau bod pob un o'n plant a'n pobl ifanc yn cael y cyfle i dderbyn addysg o radd flaenaf drwy gyfrwng y Gymraeg. Wel, diolch eto am yr anrhydedd a phleser arbennig oedd ei dderbyn oddi wrth un a fi'n gyn ddisgybl am i fel y dywedodd yn ysgol fech iawn Llanfrimair, flynyddoedd maith yn ôl. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at gydweithio â'r coleg a chyfrannu at yr heriau mawr sydd o'n blaenau. Diolch. Wel, mae'n bleser enfawr, bersonol a phroffesiynol i fod yn cyflwyno Delyth Murphy i gael ei hirddo fel Cymrawd Anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Nes i gwrdd â Delyth gyntaf yn ystod y 90au, wrth i fi symud nôl o Werddon i geisio am swydd yn Prifysgol Bangor. Ac fel rhan o'r broses penodi, ges i fy nghyfweld gan ddwy a oedd yn mynd i fod yn ganolog i mywyd i ym Mangor, sef Delyth Murphy a Nerys Haig. Ond mwy am gyfraniad Delyth i Brifysgol Bangor mewn munud. Mae yna lot fawr o ansoddeiriau i ddisgrifio y person yma. Ond tasa Delyth yn ddarn o roc, melys, Pwllheli, o'n i'n arfer bita yn y ffair. Dyma'r geiriau fysa'n rhedeg trwy'r canol. Ehangu mynediad, cyfleoedd teg a dysgu gydol oes. Mae Delyth yn berson sydd yn benderfynol a phendant pan mae'n dod at rhan fwyaf bethau mewn bywyd, ond pan mae'n dod at sicrhau tegwch a chyfleoedd y myd addysg uwch. Mae hon yn bencampwraig. Ac fe ddaeth Delyth ar uchelgais ac egwyddorion hynny i'w chyfraniad i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, ac cyn hynny i'r ganolfan addysg uwch cyfrwng Cymraeg. Nôl yn 2010, roedd hi'n aelod o grŵp tasg y gorffen y ganolfan addysg uwch ar sgiliau. Ac wedyn wedi sefydlu y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, roedd Delyth yn aelod o fwrdd academaidd y coleg o'r cyfarfod cyntaf yn Gyfyrddin ym mis Tachwedd 2011. Ac yn is-gadeirydd o drydydd cyfarfod y bwrdd academaidd tan iddi gamu lawr yn Hydref 2020. Wrth siarad gyda swyddogion y coleg am y cyfnod hynny, roedd y neges yn glir a chyson. Roedd Delyth yn gefnogol i oll waith y coleg, ond roedd hi'n hollol benderfynol nad oedd dysgu yn y gweithle ac astudio'n rhan amser yn mynd i fod yn eilradd mewn unrhyw ddatblygiadau. A enghraifft o hynny oedd ei chyfraniad i sicrhau yn 2012 cynllun o ddarlithyddiaeth astudiaethau rhan amser o dan nawdd cynllun staffio academaidd y coleg. Yn 2015, gweithiodd Delyth gyda swyddogion y coleg i lunio datganiad safbwynt ar ehangu mynediad, ac yn 2017 cyhoeddwyd strategaeth ehangu mynediad cyntaf y coleg. Ond nid dylanwadu ar bolisïau a strategaethau yn unig yw natur Delyth. Mae'n credu mewn bod yn ganolog i weithgaredd sydd yn gwireddu y strategaethau a pholisïau hynny. Mae hynny wedi bod yn wir eriod yn ei chyfraniad i'r Coleg Cymraeg ac yn ei gwaith bob dydd yn Prifysgol Bangor.
Roedd hi'n gynolog gyda chydweithwyr ym Mangor yn datblygu graddau rhan amser, a braf gweld Dr Brehed Piet mae heno yn y gynulleidfa. Graddau oedd yn cael ei dysgu ym Mangor a Wrecsam ar ddiwedd y dydd fel arfer. A phan oedd diwrnod gwaith rhan fwyaf yn gorffen, roedd Delyth yn aml yn dechrau ar oriau o waith. Roedd i fewn sawl noson yr wythnos yn dysgu, cefnogi a chynghori myfyrwyr. Mae yna sawl person yng Nghymru erbyn hyn sydd wedi cyrraedd y nod o dystysgrif, diploma neu gradd prifysgol o gynlyniad i gefnogaeth difluno hon. I ryw raddau, roedd Delyth ei hun wedi teithio ar hyd y ffordd yma. Yn haf 1973, fe ddaeth y menyw ifanc o'r Lodge, Banc y Felyn, tu fas i Gyfyrddin, yn ysgrifenyddes ym Mangor i'r athro Social Theory. Wedi geni phlant, Rhin ac Erin, fe aeth Delyth i astudio'r Gymraeg yn y brifysgol, ennill gradd dosbarth cyntaf, a dyna sbarduno cyfraniad Delyth i yfrydiau allanol, addysg barhaol, dysgu gydol oes, ehangu mynediad, be bynnag term i chi eisiau defnyddio, oedd hi'n ganolog i hynny ym Mhrifysgol Bangor, Gogledd Cymru a Chymru gyfan. Ond nid jyst oedolion a oedd yn fyfyrwyr a darpar fyfyrwyr oedd cynulleidfa darget Delyth. Mae'r gwaith gnaeth hi i mistyn allan a meithrin hyder gofalwyr ifanc yng Ngogledd Cymru yn glir i weld tan heddi yng ngweithgareddau'r Brifysgol ym Mangor. Ac eto, mae hynny'n nodweddiadol o Delyth. Mae'n cydio mewn syniad sydd fel arfer yn eitha brofol, yn eitha radical, a gyda dyfal parhad a gwaith caled, mae'n troi y syniad yna yn reality ac yn norm mewn byd academaidd. Yn y blynyddoedd nes i weithio gyda hi ym Mangor, roedd Delyth yn mynnu bod sgiliau digidol yn mynd i fod yn gynolog i bobl ifanc, a rhai ddim cweit mor ifanc, i lwyddo mewn addysg uwch a bywyd. A rhaid dweud, mae'r blynyddoedd diwethaf o ran Covid wedi profi i bod hi'n broffwyd. Fe wnaeth Delyth sefydlu ac arwain y prosiect Cod i Obeithion. Prosiect ar y cyd rhwng Coleg Cymraeg Cenedlaethol, Canolfan Ehangu Mynediad Prifysgol Bangor a phartneriaeth ymystyn yn ehangach Gogledd a Chanolbarth Cymru. Pwrpas y prosiect na oedd i roi sgiliau i blant ysgolion cynradd yn benna mewn ardaloedd difreintiedig i allai codio cyfrifiadurol trwy gyfrwng y Gymraeg. Dim ond Delyth fysa'n meddwl am gwneud hynny. Mae hôl Delyth felly i'w gweld mewn gweithgaredd ehangu mynediad i addysg uwch a'r Gymraeg ar draws Cymru. Ond beth sydd hefyd i weld yn glir yw ei blaengaredd, ei chefnogaeth a'i hegni. Mae'n anodd iawn cwrdd â Delyth Murphy ac wedyn i anghofio. Anrhydeddus gadeirydd, a mae'n fraint o'r mwyaf i mi gyflwyno i chi Delyth Murphy i'w derbyn yn Gymrawd Anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Bangor y Cadau Mawr. Trwy awdurdod y coleg a ymddiriedwyd i mi, derbyniaf di yn Gymrawd Anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Bangor y Cadau Mawr. Newid sbectol.
Anwyl gyfeillion, wel, mae'n braf iawn bod nôl a gweld cymaint o gyfeillion. Wynebau cyfarwydd na cyfeillion. Diolch yn fawr iawn i Mary am y geiriau caredig. O'n i'n cofio bod fi wedi gwneud gymaint i ddweud y gwir. Fel y soniodd Mary, bu Prifysgol Bangor yn rhan anatod o mywyd i ers degawdau. Ers 1973 i ddweud y gwir, fel ysgrifenyddes, myfyrwraig hun, yr unig un yng nghanol criw mawr o rhai 19 oed yn Ysgol y Gymraeg. Myfyrwraig MA ac yna fel aelod staff nes i mi ymddeol ychydig dros 2 flynedd yn ôl. A minnau heb fynd i'r brifysgol yn syth wedi lefel A, priodol oedd ymuno fel aelod staff ar adran dysgu gydol oes, sef y gyn adran efrydiau allanol wrth gwrs. Gwaith y brifysgol y tu allan i'r muriau fel petai. Yno gwelai sawl datblygiad hynod gyffroes dan arweiniad Mary, Gwyn Matthews a Brehed. Ac ie, dwi yn falch bod Brehed yma heno hefyd. Ac yn arbennig yn graddau rhan amser ar gyfer y rhai a ddymunau astudio gyda'r nos, wedi gwaith neu wedi'r plant ddod o'r ysgol. Yn y cyfnod byrlymus hwn hefyd, sefydlwyd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a braint oedd cael bod yn aelod o'r bwrdd academaidd o'r dechrau nes i mi ymddeol. Fe ddysgais lawer. Gai yma ddiolch i'r aelodau am y neddgar am wrando ar yr un cwestiwn bron ym mhob cyfarfod. Beth am y rhai sydd ddim yn 19 oed ac yn mynd yn syth o lefel A i goleg, y rhai ag fy nghas airi anrhaddodiadol. Roedd yn graddau rhan amser wedi dangos bod cryn ddiddordeb ymhlith y bobl hyn mewn cymwysterau, cyflawni ei breuddwydion os hoffech chi, ac roedd y Coleg Cymraeg 100% ei cefnogaeth. Hoffwn gydnabod fy ngwerthfawrogiad didwyll i bawb yn y coleg am ei cefnogaeth a'i hanogaeth cyson a hael bob amser. Nid pawb sy'n gallu dweud ei bod yn cael cyflog am waith y maent yn ei fwynhau'n aruthrol. Ond dyma fy hanes i. Rwyf wedi gweld pobl o bob oed, rhai yn ei 80au hyd yn oed, yn graddio. Yn ystod y 7 mlynedd cyn i mi ymddeol, cefais fy menodi'n bennaeth canolfan ehangu mynediad y brifysgol a chydweithio ar athro Jerry Hunter. Cyn gorffen, dwi ddim yn gwybod a yw'n deg nodi un maes gwaith ymhlith llawer dros y blynyddoedd, ond tra bod llwyfan gen i, mae'r datblygiadau maes cynnal gofalwyr ifanc a rhai hun yn destun balchder arbennig i mi. Credaf fod Prifysgol Bangor wedi arwain y ffordd i lu o gyfleoedd i'r gofalwyr hyn. Y rhai sydd nid yn unig yn ceisio ymdopi a baich gwaith ysgol, ond yn gwneud hynny gan ofalu am aelod neu aelodau o'r teulu, fore, pnawn a nos. Trwy ysgol breswyl, cynadleddau, llythyru, mae'r gwaith wedi ehangu'n fawr. Rwy'n edmygu'r gofalwyr ma'n fawr. Gwaith tîm a phartneriaethau yng ngyrfa i wedi bod. Tîm dysgu gydol oes Prifysgol Bangor, tîm y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, addysg uwch a thîm bychan y ganolfan ehangu mynediad yn y Brifysgol. Felly, gyda mawr ddiolch i'r Coleg Cymraeg am yr anrhydedd arbennig hon, hoffwn eich cyflwyno i'r holl rai y mae'n fraint i mi fod wedi bod yn rhan o'i taith drwy addysg. Diolch yn fawr.
Wel, mae'n bleser mawr cael bod yma efo chi heno i gyflwyno'r Dr Hayden Edwards i wirdo fel Cymrawd Anrhydedd. Brodor o'r Groeslon ger Caernarfon ydy'r Dr Hayden Edwards, ac yno y derbyniodd ei addysg yn radd. A mae o'n disgrifio'r Groeslon yn y cyfnod hynny fel pentre lle roedd bron pawb yn siarad Cymraeg, a dylanwad y cartre, y capel, a'r holl weithgareddau diwylliannol yn gry. Ym Mhen y Groes y cafodd ei addysg uwchradd yn Ysgol Dyffryn Nanlle, ac yn fanno y datblygodd ei ddiddordeb mewn gwyddoniaeth. Mae'n ddyledus iawn i'w athrawon yn Ysgol Dyffryn Nanlle am gynner diddordeb hwnnw, a'i arweiniodd iddo fynd dros y ffin i Brifysgol Salford i astudio Cymraeg. A gwch chi hanes hwnna yn y bar wedyn, dwi'n siŵr. Wedi ddod erbyn gradd baglor mewn gwyddoniaeth ar aros ym Mhrifysgol Salford i astudio doethuriaeth y maes biocemeg ac ymbelydredd. Yn benodol, effeithiau ymbelydredd ar gabohydradau a meinwed ynol. Yn dilyn hynny, aeth ymhellach fyth o gartref i'r Unol Daleithiau, a threulio 2 flynedd fel Cymrawd ymchwil yn labordy ymbelydredd Prifysgol Notre Dame. A chyfnodau hefyd ym Mhrifysgol Gunma yn Japan, cyn dod yn ôl i Gymru ac ymuno ag athrofa Gogledd-ddwyrain Cymru ym 1977 fel darlithydd mewn cemeg ac arweinydd ymchwil. Yn ystod y cyfnod yma, roedd yn awdur nifer helaeth o bapurau gwyddonol y maes ymbelydredd, ffotocemeg a biocemeg. Ym 1985, gwnaeth o'r penderfyniad cywir a symud o'r sector addysg uwch i'r sector addysg bellach, gan ddod yn bennaeth Coleg Pencraig Llangefni ac yn ddiweddarach yn bennaeth Coleg Technegol Gwynedd ym Mangor. Ym 1993, roedd yn gyfrifol am arwain un o'r 2 sefydliad i ffurfio Coleg Menai. Fel pennaeth a phriweithredwr cyntaf sefydliad newydd, roedd yn gyfrifol am ddatblygu'r ddarpariaeth addysgol y coleg yn sylweddol drwy Fôn a Gwynedd, a hyn wrth gwrs yn cynnwys datblygiad helaeth addysg alwedigaethol ddwyieithog. Yn dilyn ei ymddeoliad yn 2009, wedi gyrfa lwyddiannus iawn, doedd na ddim gorffwys i Hayden, gan iddo gymryd â nifer y benediadau cyhoeddus a chyfrifoldebau cenedlaethol, gan barhau rhoi gwasanaeth clodwiw a gwerthfawr i nifer o sefydliadau yng Nghymru. Bu'n gyfarwyddwr anweithredol, mae'n ddrwg gen i gydag Estyn, yn ymddiriedolwr ac yn nes ymlaen i slywydd am Geddfa Cymru. Bu hefyd yn gadeirydd ymddiriedolaeth pensiwn am Geddfa Cymru a chafodd ei pwyntio gan Lywodraeth Cymru fel cadeirydd partneriaeth Bwyd a Diod Cymru. Mae o hefyd wedi cadeirio 3 adolygiad annibynnol ar ran Llywodraeth Cymru. Y cyntaf, ar efalle'r un mwyaf cyfarwydd i ni efallai, codi golygon. Yr adolygiad ar Gymraeg i oedolion a wnaeth arwain at sefydlu'r ganolfan dysgu Cymraeg Cenedlaethol yn 2016. Bu hefyd yn gadeirydd adolygiad ar y gwasanaeth gyrfaoedd ac adolygiad ar ymgeddfeydd mewn Llywodraeth leol. Yn 2017, daeth yn gadeirydd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, a bu'n arwain y bwrdd cyfarwyddwyr gydag egni ac uniondeb am gyfnod o 2 blynedd. Roedd hwn yn gyfnod cyffroes iawn gyda ehangu cyfrifoldebau'r coleg i gynnwys addysg bellach a phrentisiaethau. Rhywbeth roedd Hayden yn falch iawn ohono, a'i brofiad a'i frwdfrydedd yn ei alluogi gefnogi'r gwaith hwn yn effeithiol a chadarn. Darn pwysig arall y waith wnaeth arwain arno ar yr adeg yma, oedd cwblhau adolygiad llawn y gyfansoddiad a llywodraethiant y coleg, ac yn benodol i sefydlu annibyniaeth y coleg fel sefydliad. Roedd y gwaith yma yn agos iawn at galon Hayden, a llwyddodd i sicrhau seiliau cadarn i'r bwrdd ar gyfer y dyfodol, yn arbennig o ran cefndir, amrywiaeth a phrofiad y cyfarwyddwyr. Roedd Hayden yn gadeirydd craff, di-ragfarn, yn 10 bob amser, a coeliwch i fi yn barod iawn ei amynedd. Mae Ioan yn awyddus i mi sôn yma'n hyn am y gefnogaeth y mae Hayden wedi roi iddo fo fel prifweithredwr ac i'r tîm rheoli, yn barod i gynghori a rhannu profiadau, i fod yn ffrind beirniadol, ond hefyd yn glust i wrando. Hayden hefyd oedd cadeirydd Pwyllgor Cyllid Eisteddfod Genedlaethol Môn yn 2017,
A dwi'n deall mae ei weledigaeth o a'i arweiniau o fi'n gyfrifol am sicrhau cronfa leol mor llywyrchus. Ond mae ddiddordebau fo'n aml ochrog. Fodd bynnag, gan ei fod ar yr un pryd yn lywydd clwb rygbi Llangefni, a'r clwb oedd yn gyfrifol am redeg y meysydd parcio ar gyfer yr Eisteddfod. A dwi'n meddwl os da chi'n cofio Eisteddfod Môn, ond yna broblemau dybryd yn y maes parcio oherwydd y tywydd. Ac yn o bob sôn oedd Hayden wrth i fodd yng nghanol y storm ar ddrycyn yn y maes parcio yn ailgyfeirio'r ceir i feysydd parcio eraill. Ond mae ei brysurdeb a'i gyfraniad parod yn parhau. Mae e'n gweithio'n ddiflino fel cyfarwyddwr rheilffordd Llyn Padarn Llanberis, ac mae wedi chwarae rhan allweddol i sicrhau llwyddiant a ffyniant yr rheilffordd yn arbennig yn ystod y cyfnod clo. Mae hefyd yn gadeirydd ar Fforwm Iaith Môn, Ymdriedolaeth Oriel Môn a grŵp adfywio Llangefni. A sôn am y cyfnod clo, yn ystod y cyfnod hwnnw, bu'n ymchwilio i fywyd a gwaith un o brif fathemategwyr Cymru, yr actuary Griffith Davies, ar gyfer y cyfrol newydd yn y gyfres Gwyddonwyr Cymru gan wasg Prifysgol Cymru. Bydd y gyfres yn cael ei lansio ddechrau Mai eleni yn y Groeslon, ardal enedigol Griffith Davies, ac wrth gwrs Hayden ei hun. Mae y gyfraniad yn anferthol a'i ddylanwad yn bellgyrhaeddol. Anrhydeddus gadeirydd, y mae'n fraint i mi gyflwyno'r Dr Hayden Edwards i'w dderbyn yn Gymrawd Anrhydedd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Llongyfarchiadau mawr Hayden. Drwy awdurdod y coleg a ymddiriedwyd i mi, derbyniaf di yn Gymrawd Anrhydedd o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Llongyfarchiadau mawr iawn, diolch yn fawr iawn. Dyn ni chi nawr. Diolch yn fawr. Cadeirydd ac anwygyfeillion. Gael y lle cyntaf ac yn fyr iawn, ddiolch o galon i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am yr anrhydedd yma. Rydw i'n ei werthfawrogio ac yn ei drysorio. Yn ei drysorio am mae'r coleg ydy un o'r sefydliadau pwysica sydd ganddo ni yng Nghymru. Ac mae gan y sefydliad gefnogaeth lwyr, rhanddeiliaid a hefyd Llywodraeth Cymru oherwydd safon yr arweinyddiaeth a hefyd gweledigaeth glir sydd gan y coleg a gallu addasu a symud ymlaen. A mae dylanwad y coleg yn cynyddu'n sylweddol o flwyddyn i flwyddyn ac rydyn ni'n llongyfarch staff y coleg a'r arweinyddiaeth ar y gwaith hynny. Gai hefyd ddiolch o galon i Llynos am ei chyflwyniad hael a charedig. A diolch hefyd iddi hi am y cydweithio rhadlon a phrysur pan o'n i'n gadeirydd a hitha'n is gadeirydd. Diolch yn fawr iawn, Llynos. Mi fydd Llynos fel un o uwchreolwyr Coleg Cambrian Wrecsam yn hapus i glywed hyn. Dau o bobl yr hos sydd wedi cael dylanwad mawr ar yng ngyrfa i. Yr athro Glyno Phillips, o'n i'n ddyfyriwr yn ei adran o yn Salford, ac roedd yna fwy o staff Cymraeg oedd yn medru Cymraeg yn fanno gyfeillion ac oedd yna'n unrhyw brifysgol yng Nghymru ar y pryd. Fe gath o ddylanwad mawr yna fi, Glyn Phillips wrth gwrs wedi gwneud gwaith pwysig iawn yn golygu'r gwyddonydd dros flynyddoedd mawr, ac mae'r coleg wedi gwneud cymwynas mawr drwy diogelu y gwaith hwnnw. A'r ail ddylanwad arna fi oedd eto o'r hos, eto'n gemegydd, eto yn arloesydd yn y Gymraeg, oedd Gwilym Humphreys. Gwilym oedd cyfarwyddwr addysg Gwynedd pe symudis i yn ôl i'r Sir,
Ac gwylym hefyd wedi i goleg addysg bellach adael Llywodraeth leol ddaru fod yn gymorth mawr yn lliwio ac yn gadeirydd annibynnol grŵp ddaru yn helpu ni sefydlu Coleg Menau. Felly llunos ydw i'n dyledus iawn i bobl yn ardal Wrecsam a'r Hos, Llanechrigog yn benodol. Gai hefyd cyn cloi, longyfarch y rhai yna chi sydd wedi derbyn doethuriaeth. Mae'n braf iawn eich gweld chi a llongyfarchiadau mawr i chi. Mae gennych chi gyd stori. Dydy'r llwybr dwi'n siŵr ddim wedi bod yn un syth a llydan. Mi da chi wedi dangos penderfyniad, dwi'n siŵr. Da chi wedi bod yn uchelgeisiol, da chi wedi bod yn benderfynol. Ac roedd hi'n braf iawn clywed be o gan Rhonwen i'w ddweud a llongyfarchiadau mawr i chi ar y gwaith pwysig da chi'n ei wneud, Rhonwen, a hefyd i chi i gyd. Mae gennych chi sgiliau arbennig, da chi mewn amser arbennig yn eich gyrfa, bob dymuniad da i chi gyd. Gai hefyd, cyn cloi, ddeud cymaint da ni wedi cael yn swyno gan ddisgyblion ysgol Hamadreiad a datgan diddordeb yn hynny o beth oherwydd mae'r teulu. Mae gen ni deulu, Jan a finna, yn ysgol Hamadreiad. Felly, gloi, gai ddiolch yn gynnes eto i Llunos a diolch yn gynnes iawn i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am yr anrhydedd yma. Diolch yn fawr. Wel, anw gyfeillion, dyna ni wedi dod i ddiwedd y cynulliad blynyddol. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyfrannu at drefnu'r noson heno. Llongyfarchiadau'r cymrodyr a'r myfyrwyr ymchwil sydd wedi cael eu cydnabod yma heno ac i bawb arall sydd wedi bod ynglyn ar noson. Gai'ch gwahodd chi nawr i ymuno â ni yn dilyn y cynulliad am ychydig o luniaeth ysgafn. Ond cyn hynny, os newn ni gyd godi i ganu'r anthem genedlaethol. Diolch yn fawr.